Prijatelji fudbala, dobar dan, dobrodošli na susret. Hajduk, 1 Brać, 2 Milutinović, 14 Naglavac, 4 Bulatović, 19 Sreć. Minut, Hajduk, Crvena Zvezda 0-1, strelac Ognjen Mudrinski. Šesto kola Superlige Srbije, Hajduk, Crvena Zvezda, završena povreda Crvena Zvezda rezultatom 1-0, strelac jednog gola, Ognjen Mudrinski u 15. minutu. Žuti karton, ekipi Hajduka dobije Cvetković.